cheitu tæ. I lai beit chatu miet chwa, yow ba iwa earn everything. Jan chaphrang cheitu pa ya u tæ da yoo ya u se. He, da em chan mi ma? Adu pha, da slem hi nong. Ym dim em chan tæ chrai ba mo pha. Karu em chan nong, tæ chrai pha. Ha. I don't believe. Kammon don't believe pha? Katæ da khana da hok le. Ni miet chwa. Nga nai tæ. Ym ye de u believe. Ym yaw re phi. Wa ym ye de u chong phi. Nga du phi ro ni. Are yap de em le. Phi. Man phi jingim nga. Man phi jingkmen nga. Ym jooh no ru phla cha katu. Tang ni ka sngi ru no ru phla. Karu. Khana phi nga kamtæ. Yow em chan phi chawi. Lem chna phi ya phi. Phi ya da sñiawthooh katæ. Pha u nga. Yow tip mi da ka katæ ka chan, yow tip mi da u nga phi ya. Pha pyrkhat o karu wa da. Da ka u em. Phla ka ki tæ sñiaw ka yow. Nga ong ajan. Wa ka Sanpun u Turam. Yalang u ne. Ong daw khana. Daw kylli u Turam ne. Han phi ya da katai na wan kani. Tang miet chwa ta, le karu nga ye phi cheitu. Yow nga hi bakla ym no du kynnoh i phi. Mut atæ. Heitu ri por u klam ase. Katni mut atæ u ong nga. Phi ya ka ini mi jinglong phi phi ya. Nase. Tang man ka pyrkhat wa no. Toh i jingleh yong ka yung ka sem yong nga. I jingleh yong kong dia, i jingleh yong ka bei. Tæ jngai ya nu pli wi chwa yow krum u pynbit wan. Haw em ka bru ko miaw. Bit sien sa nga ka ru trum u miaw nga le. He? Ong o, man maya ki ki bru tæ. Itæ hi u kmen ki, itæ hi u pyn u e lad i ki. Tæ le pham i lad pha ya nga. Itæ ste, kar maya i phi ko ap kmen ba i phi ste hynrei. I ban ma tæ kmen phi ngam tæ wa. Wei tæ wa nong, i kmen yong nga to. Em kam u leave phi nga alone, ymtoh u pait siar re phi nga, ymtoh u bud phi ka thulai ka chwa no. Haw em kam chini ymtoh u wan klam phi nga. Pyrkhat ma, manda yoo tæ girlfriend atæ dang mut dur si ka no ong ko, phi yam ni, ye klam i u kynthai. Tæ sñiawsih ka no. Ma ka man pyrkhat pha. Ta. Yow re aman ka tæ u maya mi tæ le ka man ma mi chwa. Itu ste nga da phla ya mi jing maya yong nga ya mi hynrei. U man mi yong nga no do ne ba mi de aman ka pli ka tæ. Ym kwah tæ. U chi mi tæ maya yong ki mi. Ym tip e o. Wa da em mi tæ maya mi tæ da maya ya mi. Tangwa kumo. Da la beng ki ya mi. Ym beng ki mi maya. Mi chwa, I am ready to love you. Neibhah ya kani ngam sñiaw ya. U thoh wi maya tangwa u kular u promise u chang samen tæ mi mno da ma ba si da pha u Blai nga du wi tæ wan u bru. Tangwa hynrei ka dang em hi u samen da da pynyoo la dam pu ya bru hi o. Phi da da la beng da ka chan phi phi biang ka phi maya. Wan wan cha nga, I am ready to be with you. Sñiawsuk sang o stad pyrkhat. Kmen sang o, mut wa stad pyrkhat kamni tæ ym chrai pha. Kitu ki por, wa stad ah yong phi. Ka bei wa nga tæ lai thiah pha, hata thiah yong nga. Ngam tip tæ kitu ki por wa toh em boyfriend phi ne. Em tip kitu ki por em girlfriend phi, ma khana phi nga. Tæ da slem hi nga lo kiar o. Ile mo, mem tang yalang phi nga tæ yi be tæ. Kam ong i le kam ki chynrang, phi le ki chynrang, manda yoh suk phi ka kynthai tæ. Kan bu em yalang phi ka tæ me le ka le le mem sñiawsih phi tang manda yalang phi ka tæ. E beiñ wan phi, e beiñ wan ka phi tæ, tæ nong sñiawsih phi mi tæ, tæ lada ym pu em i pdiang ka phi tæ, le ka kat u le lem em sñiawsih phi nong. Tæ nga le jooh i kamtæ se. Mem sa sñiawsih ol de em phi tæ ka chan phi de ni bha phi ym pu toh chan yong nga mo. Phi dang, I mean, crush ya tæ nong. Sñiawsih sa nga wa change jinglong mi chwa. Tuni daw nga. U bru bha. U bru wa stad pyrkhat. Kani wan man playboy u. Sñiawthooh ya. U bru hei lang chan chibet ka wi, chibet ka wi. U tæ toh playboy. Mi chwa le man playboy. Tuni daw nga. Ma wi nga Blai. Ong hasa. Mo jia. Hadooh kani kani. Katu da ka man le a. U yang a pha hospital nama. Liwan cha yung ya pait ka Rose nama. Ka Rose la em kam pait. Ngam tip sap de ya doi khan. Thoh jingchar tæ ka Rose nga kani kani bait. Tip de bei. Nga da king khlieh ya. Chibet chibet du ka thiah hospital. Dang bha u e noh phi nga. Pait ya ka diah. Ym sñiaw myntoi de ka. Palut ka ka spah ka phaw phi. Tæ phi u yap ka. Em palam ngam tæ khon. Nga yoh tip pha ski kiew na nga re em palam. Ile chuban phone phi bei. Pha ski kiew. To. Hello, bei. Rose, pait khon chini. Myntu tæ bei yam yoh de liwan. Dok so doktor ka san pon pha. Tæ pait chini u pha u tu bru. Yoh sa lang u pha. Tang ham khana u yi yi de. Iwa ar met pha iwa man karo man de. Ham khana u ma. Da wan u sa lang u pha. Ak bei, bru yu to sa lang wa nga. Pha ham kali. Tang tip mit bei pha u. U ba yu ka doh doh. Ka yu ka doh doh, u yu u bei. U tu da mi ki. U da mi ki. Pha ham kali jingkli bei ham yu salia u. Yu salia pha u le, le kam em yu salia pha u. Le jan. Sñiaw pha. Chibet wan u. Pha be ready. Bye. Bei. Ban sa bei u da mi ki u ka diah. Yoh phone u ka tæ wa thi. Yoh pha lai sa u. Yoh le jan ha u ka. Kamtæ. Manda le ba le jan u ka. Manda ya sñiaw ya jan ki. Hei tæ suk ba u pyni chong noh ki wut wut. Khnang yoh man noh u pa yong i khon yong ka. U le rai kut hi u. U man u yong ka. Sien de tiñ, mem kam tiñ. Hawa kut pathan. Na dum bin wi chong u, ban chong ka dei bor. Ong i u bat bor pi ka chai tu ne. Bei! Klam bei yer ma. Pha ski kiew, mta u klam bei ya. Nei bynta i suk yong pha yong ngai. Nei bynta i saram buram hi. Nei bat bor kwa lam phær i. Tang mcha balai kamtæ. Tang u dei ngai dei mon hi ka. Yul ti pdiang hi ka u. Lada man ka da man le. Bei klam bei sang phi. Tæ man jingchar tæ. Kamtæ hi nong khon man ka. Da palat tæ khon hi ka thang a. Ka la le hi ka tæ. Da sar hi nong. U ong kamtæ. Mra ka da bru ar met ka yung sem de miet de bha. Yi hi parwa. Klam da bru. Pynjingchar nga kat ka dei ni. Thamut u iwi ye jingchar. Ka da yu ar tylli tylli jingchar. Chispah cha jingchar da u le ka. Bei, promise nga. Mpha phi u tu da mi ki phi bat bor ka diah. Please bei, ita rani kwah na phi. Mi tymbi de u sumar phi nga. Ba u yap u ban sumar phi nga. Tam nga sumar. Khon, ym klam phi ya o. Kaitæ chibon khan map ya nga, toh mih ini ktien ni kthlit yong nga. Please, ham try nga khon. Bei ngam nud du jani ai phi. Lek lam phi ka diam tu. Bakla bi ka nong bei man bru yu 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 dam bakla. Phin kam itæ machine em phi u ong i ka dia u bat bor ka bru ka tang ngam em hun bei. Bo leh si tæ phi. Bo to bru Pnar Medica bo u mia hi ko. Bom bi na ko phlai i utæ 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 ne. Boi khang u ka. Tame ngam tip de pyrkhat ngan ki khlieh bei. Klam phi ka dia kam tu. O klam phi ya o to khon jingchar re to klam phi ya mi tæ. Chibon na bno de ka khon kam tæ. Ni dum me mon ko. La bno de khon. Please, sñiawthooh ya nga. Sñiawthooh sa khon i jingkthang yong nga. Sñiawthooh a bei. Pyneh a ka yare ka jut le. Pyneh a ka yare, sñiaw nang di tang lai le. Lai bei ya. Mem kwah. U thiah ban chong ban bei. Mi tæ sñiaw, sñiaw ye di tang kwai. Hynrei ni bynta yong phi pyneh o, phi na wan. Klam pyn phi ka dia yong nga bei. Phai tæ mi tæ bei khon dang ai pha ma bu bakla lem sñiawthooh pha. Map sa khon i nga. Manda jingchar re ka bei. Klam peit ka tu khon, tu khon map i nga. Ham bam sin khon i tu klam. Nga ya jan u rah i ki man bei man jingchar ki khlieh re ki ong ko. Ong bei ki yap ko si tu le ya ka khon nga. Nga rar para jingchar ki khlieh tu khon. Tami ki ngap klam peit yong ka tæ. Mi tæ mi ya bo yoh jingduwai ya phi khon o. Ym yoh thiah deiñ deiñ duwai chimit chimit deiñ. Ya phi khon o Pnar ngut hynrei. Ya phi ngau sñiaw itæ ki jingbakla khon. Map khon i nga. Wi u lu jia i popur. U re wan kwah tæ khon. Ha chapoh tana pynchong o chirta re. Sometimes we lose people because we overlove them. Wa toh itæ le. Ha, chem ko bu ko nga sa. Ka da jur u maya i ka, sdang ka nga da thok, sdang ka nga da chukor. Ong ka tæ da wan a, da wan a, da wan non ko. Da call back wan a ka. Ong ka nga da block, block ngi bthan baro. Ine le ka du du ya nga du kani kani beiñ. Ym sñiawthooh, ym sñiawthaw wa. Ong nga tæ u pynchi ka ya nga. Ni i daw yu ka nga tæ jut ka tæ re re ka. Pyrchang phone, pyrchang call ka hynrei. Ong ka ru ya nga to, wan ka lai chem nga prepare ki jingbam. Ni bynta yong kam, ye di wan batai. Hynrei chlang khlem wan. Saba ye. A ka kam ngar ni. Ya phi, ya